Dhau thab ntig li ces. Es wb twb tsis nqa teeb thiab tsis pom kev no thiab. Yog lam pais sab dag xwb ces tham pais li. Neb laib kho neb pab. Siab tag li os. Kev khwv nyiaj tsis yooj yim, siab tshaj plaws. Tib neeg tuaj ua tsev zaum no, ua tsev zaum no, qha nce. Los tsev los. Rov qab nrad os. Tsev puag tim ub tuaj. Laib ntau sab. Pas txog pom kev quaj ib ce seb puas muaj teeb tsom mas. Wb ces lawv nej qab xwb. Nqa teeb tsom koj na. Tsis, tsis xav mus. Nyob yim mas los yog tsis tau pais. Sab tiag. Ob ib ce tas li, ntog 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 ntog. Tej toob rau hav no, lawv yuav nce, yuav nce liab. Yog tej roob tej hav no mas hawb, sab kawg nkaus li. Ib lub roob ua peb lub tsev nqa nce, ib lub roob ua peb lub tsev nqa nce no. Nws yos heev tiag tiag li. Kuv yuav qhov tuaj npaj no. Tshaib mov tiag tiag li.